Abiang punapa kita harap di tengah ini. Apa ana pertanda? Siapa kang suwe namanya? Warah dekat sira yang benar. Wah, ulun panugayang kodan. Mangke lengan kena, katuran lanang sira ngarung. Nalatawane ulun, sira walu nateng. Apa matang ira, ingsun palem tangkil rijang Hyang Betara. Wampuan ulun merang-merang ikan angkuhan ira. Halo. Ira Prabu Delangun. Yang samangkana moyang. Mangke si ulun minta sih walon rasa lijeng paduka Hyang Betara. Mampuan ulun bipraya abasi buta ri kanang jagat. Mampuan Prabu Erlangga agung dosa kurang pati lawan. Mangke ulun minta sih kekeluarga. Anggreh aton renak ing ulun pratama. Makana paturan renak ira tadi. Yang samangkana saudara. Sira yang berau. Nanging rengana kena saudara yang berau. Mampan mangke yang berau. Angatan sahanane ngeliat bersama. Di peraya hangetek ari lampah sira warga. Apa jawa kegebuk ring maring Raja Kediri. Matane prasida rem sedina. Mangke rengana, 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 saudara yang mula. Aweh, kita ke Wijaya. Samangkana, samangkana. Mangke terimanan, terimanan penugrahan yang Tuhan. Agung kerta lugrah ri sira pingulun. Ring wus kita hanrimanan nuhara negara. Nanging warahan kena sedang iwet. Ring ulun si praya hangatan sahanane ngeliat bersama. Lagi lepak air lapas iwet. Angga kepung ring jagat Kediri. Arep kita jalan. Warah, warah, warah. Inggih, puak ulun paduka Hyang Betara. Mampuan ing ulun merang-merang ri kanang. Lih, asung kerta lugrah ri sira. Lih, kita lalu. Mangke trimana niki, trimana. Nanging ya tunggal kena bayu satus. Saksana. Paduka Hyang Betara. Mampan sampun paduka Hyang Betari asung kerta lugrah ring sira. Mangke umanying ke Hyang Betari mara ri kengkayang. Duk demen. Angrehaken ranak titiang ring ulun bersama. Dumaga. Kita liak petak metu ka sira maring tua. Matemahan liak petak sira. Kita ari lepas sira sewali nata sira. Atane jaya ring paindah. Amangkana samangkana kita liak kita. Mijil kita mijil mijil. Aduh. Aduh. Aduh.